Company sa balita. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapehan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Domingo. Hulyo 11 kita, no? Kag isa na naman edisyon sa Kapehan sa Aksyon ang aton ginadulong sa inyo. Kag ang aton sining pagpangalagad ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans. So, sa liwat, good morning ka mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa Kapehan sa Aksyon. Natamyaw ko lang gali ang aton amigo kag avid listener naton kag followers sa Facebook, no. Happy birthday karon nga adlaw kay Michael June Season, no. Happy birthday sa imo, Michael June Season dira sa Purok Brotherhood sa Barangay Sumag. Happy birthday, okay? So, karon nga aga mga ka-aksyon, ariyo sineko kita nga issue, pero hindi bayan tala na ang mga brown out na kagkuhan kay subong ni brown out na naman dito sa area sang kuan bla, sakop sang Sumag feeder bla. Kag dito gid sa iya sang Noseko nga area. Ati brown out subong kay NGCP naman guro na munitinglahan kung isa sa brown out bla kay amo tayo hindi na mahimo yang nga daw butan tabi tag 4 lang ka oras o 5 ka oras hindi tag 12 oras mo. Alin lasay sa agaya hasta lasay sa gabi karon ang brown out. Kabudlay sang sitwasyon Domingo medyo relax sa tani si imo kabalay. Ti schedulean kaya sang brown out. Wait ta mahimo kundi nga magpabalhas. Involuntary nga pagpabalhas, no? Sige. Anyway, upon natin subong sa ato suning pagpangalagad ng aton amigo, no, former Seneco Board of Director, si amigo naton Roy Cordova, no. Ang ambalanta sa mga ka-aksyon kay hindi to atong issue bala nga ang extension sang kontrata sang Seneco with Kepco Salcon gin papanaugan ato sang ginatawag naton resolution halin sa DOE, no, Department of Energy, nga nagdumili sang extension bala nga ginsudlan sang Seneco with Kepco Salcon. If you remember, ang kontrata sa Kepco Salcon nagtapos atong May, no, May 25 I think to be exact. Ang aton kontrata sa ila sa 40 megawatts bala nga power supply nga gina-provide nila sa Seneco at 542 per kilowatt hour. So, nagbidding, wala madaya, natapos ang bidding, nagdaog yapon ng Kepco Salcon, 20 megawatts naman ang kontrata at 329. 3 pesos and 29 centavos per kilowatt hour. Pero wala atugin
ginatapos ang proseso sang bidding, masunod na tutan ni mga award guro mapadala ka ng notice of award sa KEPCO Salcom, kundi gin-extend nila ang kontrata, ginpa-extend sa board of directors ang kontrata sang Sineco with KEPCO Salcom sa itong 5.42 per kilowatt hour sa isa pa katuig. Tiambal sang Department of Energy, hindi pwede. Base sa isa ka desisyon sang Supreme Court, hindi pwede. No? Hindi pwede. Pwede na iya, lain naman ina ang issue. Ang aton dire, kay kung madumduman ko ang isa sang rason nila sang extension sang kontrata, kay may nagreklamo nga may complaint nga consumer group. No? So, valid man sa o hindi valid, basta mo itong rason nila, no? May complaint ang isa ka consumer group. Kag, I don't know, sa among nga complaint, bala daw natandog ang party sa ginatawag natong renewable energy, no? Renewable energy. Mga ka-aksyon, ang tanan gali nga mga power electric companies sa bilog ng Pilipinas, dapat gali sa ila sining power requirement, may porsyon na da, no? May certain percentage nga dapat ang gamiton renewable energy. So, amo na nga ito ni-discuss subong, no? Kay as of this very moment, up to now, ang Sineco, wala pa yasang kontrata sa anuman kompanya nga nagaproduce ang renewable energy, no? Balaan na karon kung ano ang mga ginatawag naton renewable energy, ano? Which tanaw naton violation no? Kay ti layin siya mo. Nga dapat ang tanang electric company mayara sang kontrata sa mga nagaproduce ang renewable energy. What sila yun, dapat ang Sineco, let's talk about Sineco. Ang Sineco dapat may ara siya nga renewable energy ang ginagamit sa sininga electric company, no? I-discuss na karon, no? Partining sa renewable energy ang natawag upod sa aton amigo kay Mr. Roy Cordova. Sir, good morning and welcome once again diri sa Kapehan sa Aksyon. Good morning, mayong aga, Aksyon Boy. Madamo gid nga salamat nga gin tagaan mo kung simpo sa pag-share sa experience ko sa power industry, no? Labi na gid sa utilization, development, and commercialization of renewable source of energy. Kay adumduman ko nibla amigo Roy nga when you were still I mean a member of the board of directors sa Sineco, presidente pagani during your time, may ara kaya nga resolution nga ikaw ya nag-sponsor mismo nga dapat ining renewable energy sa franchise area sa Sineco ipa-implement no? Daw muna tong imo may ara ka resolution nga dapat i-implement na ang paggamit sang Sineco sang renewable energy within sa ila sining franchise area, no? Ano can you explain to us anay, no? Ano ni ang layi nga nagasiling nga dapat ang mga electric companies maggamit sa mga renewable energy? Okay. Adamo liwat nga salamat, Aksyon Boy, no? Masugod kita sa Republic Act 9513, no? Ang Republic Act 9513, it is a ginatawag na sa Renewable Act of 2008. Okay. Kay sang December 16, 2008, ang nagpasar ang Kongreso kag ang gobyerno sang layi nga sa diin to develop, utilize, and commercialize the renewable source of energy in order to reduce the dependence sang naton sang source of power sa fossil fuel. Which is beyond needless to say nga ang ini nga mga fossil fuel amo ni naga-cause sang climate change o environmental destruction, no? Ang wisdom sang layi nagahambal liwat ang Republic Act 9513, Renewable Act of 2008 nga nagamandar sa nga it's high time nga hindi lang ang technology nga gamiton sa pag-distribute sang power sa fossil fuel, kundi ang mga renewable source of energy. Ano ni sang mga renewable source of energy? Biomass, solar,
damo di sa aton run-off river, mga kwandiyo. Hydropower, wind power, current sa ocean, no? Biomass, no? Ang may Geothermal. Geothermal. Okay. Oo. Geothermal. And mayara kita nga na gin-research nga inibla ang ang waste to energy. Kunti sa pilisa da ginakwan ang aton nga mga mga garbage, no? Okay. Mga basura. Di may technology na sa gali nga ginatawag waste to energy. Okay. Amo ni ginapaabot naton sa mga LGU, no, kag sa mga stakeholders. Nga ang waste to energy amo ni siya ang ma-process ang basura kag ang mapadlagan niya ang turbina nga naga-produce sang electron o kon elektrisidad. So amo ina ang sa pamangkot mo Aksyon Boy kung ano ani ang mga ang renewable ni. Ang aton ang board of directors ang 2019 with the leadership of President Dwight Carbon and all the members of the board nagpasar sang resolution number 12536, no. Number 1 relative sa sa source of basahon ko ito allow Sir Boy. Ang resolution number 12536 series of 2019 nagabutang di that the utilization of renewable energy should be within the Seneco franchise area with reliable electricity service at a less cost electricity power rate offered to its member consumers owner or so on to la competitive selection process. But silingon, ang policy nila, ginambala na ang management kaya gin-recommend isang core plan nga ma-proceed kita sang mabiding kita kaya good to nga hindi lang ang source of power ta fossil fuel kundi sa from the mother earth na or from renewable energy nga source, no. Ti base ini sa ginatawag nga DOE Department Circular Number BC 2017-0015 promulgating the rules and guidelines governing the establishment of renewable portfolio standard on the on-grid areas. Magsiling kita on-grid areas, magsiling kita Visayas grid, kita nala. Okay. Ang ginatuyo nga mga distribution utility, electric cooperatives, no? Ang ginimo naton para nga sa pag-insindi talagambal kay na Sir Boy, no, hindi uli gani magtandog party na sang mga ilan na nga mga issues sa bidding sa open technology na tapos ng open it's high time now to source the power requirements ng Seneco from the renewable energy. Portion, no? Portion. Ay siling sang lagi the renewable portfolio standard requires all utilities to increase the renewable energy by 1% per year beginning 2020 and 2030. Ano ang pamangkot ko lang. Gasiling kita nga increase naton 1% per year. Pero actually way pa kasugod. Way pa kasugod sang paggamit sang renewable energy, di ba? Sa Yes, Seneco. sir, boy. Way pa. Din kita mabase sang 1% nga increase. Sa total requirements. Total requirement. Let's say, ang Seneco, butang tabi sa isa ka tuig, ang requirement, abi niya, butang ta 200 megawatts, abi? Yes, sir. Sample na, no? Oh. 200 megawatts. So, dapat, beginning 2020, 1% sang 2 megawatts, sang 200 megawatts. Dapat, amo na, ang, sa 2020, 1% should come from renewable energy sa power supply sa Seneco. So that means 2 megawatts nga renewable energy tani dapat. Muna siya, no? Okay, sige. Pero waay pa hasta subong wala pa kita sang ginagamit nga renewable energy. Gusto gina Sir Boy ang imo nga kuan, no? Sir Boy. Kaya nga naghahambal nga we are the solar energy source of capital of the Philippines Ang sa Negros Island. Unfortunately, sa 5 ka-electric distribution utility or 5 ka-electric cooperatives, not a single bilateral contract na nag-source sa ini nga
solar because You of mean the to say- technology problems. You mean to say, ang Sineco, ang Noseco, ang Noneco, wala na nagagamit sa Wala na siya. renewable energy? Oo. Abi ko na ang Noneco, there was a time nga problema to sila sa ilang nga power source, kaya daw nag-source sila sa solar power. Ang ato ang issue to sa nagligad, in fairness sa Noneco. Noneco or Brisco sa una, sila mismo, pasalamatan, nag-complain sila. Okay. Kay ang grade, no? Ang Visayas grade, dala na ang kwan, may isa na sa kalinya lang, nakabilugan. Do, kanya transmission line. Nagasulod na da ang gina-produce nga power sa mga solar energy. Okay. Naga-fluctuate, naga-overload, naga-quanti. I understand, through their GM, ginreklamo gina nila, kaya wala na plastar mayong technology. No? Kag ang gusto ko lang iklaro, ginausar ni ang renewable energy all over the Philippines, including ang solar. Tungod may ginatawag kita nga fit-in tariff. Inibla gina-charge naton nga siling naton gina-charge naton sa universal charge pero why kita liga usar? Kay ginasulod na nila sa market. Dito na nila sa WSM ginakuan. Kag ang WSM na saga distribute, kita yan nagabayad. So it's high time nga maubra kita, ma-source kita sang power by bilateral contract na. Buot silingon. Pagtapos bidding, halimbawa, I understand sa Pilisa, no? Sampo lang, sa Pilisa o kung sa Vista Alegre daw may mga plano na mapatindog solar. Okay. O kung ining geothermal, o kung ang ning wind, ang biomass, kailan mo di sa aton mga bagas mo. Atong siling naton ang waste to energy. Amo ning RPS, amo ni sa ang pamaagi. Tagpaamaagi nga ibiding sang Sineco, particularly. Nga siling mapagwa na sa term of reference. Kag invitation to bid na sa masiling sa okay, kinala namon siling mo Sir Boy B 100 megawatts mag 1% na. Actually sa request tadi, ang 1% is only a minimum. Ginbutang ko diya 20% ang request naton. Kaya good to, ti well and good kung damo nga masulod. Mag 20%, 80% na lang ang dirty source of energy, which is coal. Kung may 20% na, road to renewable energy, nga na palawag naton. Nga ibang nga nasyon, gina-disregard na ang mga coal. Nagabaylo na, like Germany. No? Kung ang taon naton sa Google, i-search naton, makita naton ang majority of their great percentage ng ilang source of power is solar. Okay. Kaya mo ini masugod kita. No? Amo nila ang nag-request kita sa third party back, kay Engineer Norman Polientes, kay ang third party back, amo ni sa gintagaan authorities ang board of directors nga mag-conduct sang bidding o kung mangita sang source of power at a least cost. Tandaan nato na nga bisan renewable ni siya i-determine na dadaso laghapon ang lowest calculated and most responsive bid within the bidders of the renewable energy. Okay. So, ang aton nag-request pa kita aton tadi, nga not only 20% nga agud to, nga nagambal kita, that the renewable energy, hopefully, possibly, starting 2022. Okay. 2022 ba January, kaya kung ibiding nila bilit, sabi masugod na sila, maubra ni sa pagbato nila ni ang aton ng request. And hopefully, ma-conduct sila maubra sila sa term of reference. No? Base sa power supply procurement plan, pag obra nila sa term of reference, i-publish nila, amo lang ang proseso mo. Then, dasun baton sila bid, dasun i-process nila. Okay. Ang renewable energy na. So, amo ni nga, ako to be frank with, salamat Sir Boy, nga, ako niya to be frank with, iduso ko ni base sa layi, at sa department circular number sang DOE. Kaya ang DOE, amo ni siya ang plastar gatag polisiya sa power industry. Okay. Tika klaro di kayo. Nga nagakuan kita it's high time nga ang gasigan ni nga suga hindi lang nagalin sa ang kuryente, hindi lang nagalin sa fossil fuel na. Okay.
Matamat na nato. Kaya ginatawag nato ni ang Sineco, ang ginabaligya ni, this is generation mix. Subong, ang generation mix ita, fossil fuel. Amo ni nga iduso naton nga ang generation mix ta, in fairness, although it is not totally nga scrap naton ang fossil fuel, kundi pasudlan naton ang generation mix by 20%. Nga renewable. Okay. Dali lang, dali ko anay sa ko ano. Ining ginasiling naton nga renewable portfolio standards. Yes, sir. Adri gali nabutang ang mandate nga tanan gali nga utilities, electric utility companies dapat mag-increase sa renewable energy 1% per year Yes, beginning 2020. So sa ining pahaya, ining RPS, but siling ulit sa 2020 dapat nagagamit na kita renewable energy. Di ba la? Kaya ang ambas ng renewable portfolio standards nga dapat beginning 2020 until 2030 dapat every year may increase 1% Yes, sir. ang renewable energy naton nga supply, power supply. Di ko na muna ginamandate, wala sang violation on the part of Sineco. Kaya actually, this is the first time sa Sineco ba siguro kaluyan nga masugod ni siya kay sa bilog nga Pilipinas sa lantaw tadaway pagid mas mayo Oy pa. Kay tungod fit pa lang subong mo. Ang supply ang ginagamit, ang pag-utilize ang renewable energy pagi na sa kwan lang sa market. No? Wala bilateral. Hindi at this point in time bilateral contract. Okay. Sabi, bukod silingon daw may kontrata katublas parehobla sa KEPCO. Oo. Na halimbawa, may source of power from geothermal. Okay. Ang kontrata within 10 years, supplyan siya ang Sineco sa geothermal source of energy. So, amo ni siya ang sistema. Kagdason, Sir Boy, nga in fairness man sa aton nga sa Sineco, nga although nabutang di 2030, ang lang kay 2017 isa nagsugod, no? Gin-issue. Pero may mga proseso ni before ka mag-purchase, no? Ang pag-purchase mo hindi ba pagi na sa bidding? Okay. O competitive selection process. Before na sa competitive selection process, ang isa ka distribution utility like Sineco, may ginatawag na sa distribution development plan. Ang plano ngon paano siya mag-distribute sang power sa bilog nga coverage area sang Sineco. Okay. Number 2, maubra na sa ginatawag Power Supply Procurement Plan o kon PSPP. Ang PSPP na gina-drawing. Amo to siling mong 20 megawatts na butang na sa PSPP sang Sineco nga amo na kinalano niya by 2030 to 2030, no? Ti subong sa pag-intindi ko sang ara pa ko sa board may nakita ko na nga may butang na may ara nga subject na sa CSP nga sa pag-intindi ko may palaabuton nga CSP. Why ko kabalo kung saan okay I'm not parby anymore. Okay. Subot silingon sa ilang power supply procurement plan. Ara na gali na butang. Yes, sir. Ara na nabutang ang ining inatawag naton paggamit naton sa renewable energy. Yes, sir. Tipro sa PSPP ni nabutang da kung saan-o? Actually, sa pag-intindi ko may timeline na sir. Okay. May mga timeline na kay including gani ang open technology may timeline da. Kay sa mga this coming years, may ginataang PS Power Supply Procurement Plan. Ginaplaster na ang requirement sang Sineco sa mga sunod nga mga tinuig. Butang ta 10 years from now, nabutang na 2020, 20 up to 2030, kung pila ang usaron sang Sineco, pila ang requirements sang Sineco na kuryente. So, lahat na that's why ginatawag Power Supply Procurement Plan. Plano sa sang supply sang mga kuryente sa Sineco. Okay. So, sa subong sini, wala pa sang violation on the part sa Sineco? Wala pa. So, kaya nabasa ko di gani sa imong resolution nga you are hoping for a favorable consideration on this matter as early as possible so that starting January 2022, the renewable energy will be developed and utilized. Yes, sir. Amo na sa, no? So, i-process pa. 2022.
Pero amo ni ang I don't know kung ara tungod nga ara na sa PSPP, so may chance manggali nga ma-implement ini sa Sineco. Yes, lo. Kuan gina kay ti kuan gina ginamandaran kay sa department. Not only Sineco ha. Kay ti actually dira palawagan gali kita sa Sir Boy no. If you allow, palawagan kita sa mga renewable energy advocates bala, sa mga local governments, kag sa mga environmental groups no. Kay this is ang ini nga policy, this is about the mother nature, the conservation of the environment. Okay. No? So kung pwede ibuligan naton nga hambalon ang third party back kindly proceed the process to utilize and to acquire for the use of Sineco consumers the renewable source of energy. Okay. So kung sa pagtanaw ko, ara naman gali na. Yes, sir. Ara naman, di ba? Ang question lang is kung sugura nila ang proseso pakadto sa sining tawag ng CSP o kung competitive selection Yes, process. Amo na nga ito, yung ginahulat na kung may ara na, no? Ang akong pagid nga nakita sinadire, ining renewable energy, although na ginamandate ni siya, pero daw mahalaw. Yes, bukal taom sila nga pamangkot kay daw kamahal Aksyon sila. Boy, no? Oo. Gusto na sa kikita nyo ang ginatawag lang nga fit-in tariff. Oo. Ini lang hinabayaran naton sa universal charge la sa bilta. Oo. Lalagan sa basta ka mahal na siya. Mahal na sa isang source of power sa mga bilateral contract ni. Sa mga fossil fuel, mahal na sa. Nga mahal na siya no. Kailan taon nato no, ikuno naton. Ang kung taon nyo da sa bilta, may ginatawag na power cost sa pinakababaw gid sa bill nyo da sa Sineco, power cost. Ang power cost na mo lang ginatawag nga generation mix. Ang power cost na siya, ang ginabakal naton sa planta nga naga-produce ang kuryente. Ang ginabakal naton may mga component sa number 1, CRF, capital recovery fee. Then the son, maintenance cost. Ang capital recovery fee, kung pila ang pagbilis o pagpatindog sang planta, bayaran na naton ng mga konsumidor. Nga kay na taga kuan mo part na sang bilis ang ginabaligya sang power supplier. The son generation mix, no? Maintenance fee. Then the son amo ni ang pinaka mahal ang fuel cost o kung fuel fee. Kabalo kita ang geothermal ang coal may fuel fee mala. Ang geothermal may steam cost mala. No? That's why kung ang taon naton, nga akabarato ang geothermal kag ang existing nga mga planta nagbid sa Sineco, kay ang ilang nga capital recovery fee na balik na nila. Okay. Well, that's why nila gin-incorporate sa kwan, gamay na lang gin-incorporate nila sa bidding nila, bid offer nila. No? Pero, balik ta sa renewable source of energy, yes, no? Kaya bisan sa balay naton, kung sinula may mga solar panel, di ba mahal? Lantaw ka sa Lazada, lantaw ka sa Shopee, pila ang kwanaw solar panel. Solar panel. Ang solar vast of land na ang kinahanglan, hindi mo patindog na do hectares of land sa. Ang kolya malabay ka na yon sa may Iloilo la magpakadto ka sa Iloilo sa barko, kita mo gamay hindi magidatamaan ka pila ka hektarya, pero kung solar lapad na siya. Okay. But silingon, mahal pagsugod ya. Mahal ang pagtukod, ang pag-establish ng solar. Pero at the end of the day, ang solar, hindi ba balik na to kaila sa components ng rate? Hindi ba may fuel cost? Fuel cost. Di karon kung solar karon, kung makabawi na ma-recover na ang yang recovery cost na bala, no? Kung makatapos na, may maintenance sa gapon, pero fuel cost, madula na siya. Madula na siya fuel cost. Kay, unlike sa coal, kaya nagagamit kada gagamit ka sang coal ya mo, gabakal kaya sang coal, di ba la? Amo na sa ang components na ang pagbakal mo sang coal, no? Sang coal-fired power company. So kada operate na bakal ka coal. Pero ini ang sa solar, kung ma-recover mo na ang cost sa pagpatindog sini, maintenance ka lang abida, why ka na yung fuel cost? Kaya adlaw mo lang yung ginakuhaan sa solar, di ba? Why mo nabayad, guro, ang adlaw, ang sunlight? Yes, sir. Take example, ang atong siling mo, hydro power sa sa magagandang la, sa bago. Di sa Falos,
ano kanila, spring. Oo. Oh. Di, kung why na ginabakal ang kuan, ang tubi. Kag ang sunlight, hindi mo pwede mabakal. Oo. Iyan ang nature na. Unless nga may diyan sa mga Pinoy nga magbuligya sa sunlight, mas sa Pinoy na diyan lang. Dason ang wind power. Ang hangin ay maginabayaran. Ti butang ta subing to be ang waste to energy mo. Ting waste to energy mo by dam lang na nimo stockpile na da. Oo. Ang mga maintenance of course, mga cost kuan nila, operating cost. Oh, but silingon, at the end of the day, kung magsugod man kita sa pagbakal nga mamahal, bangod nga arap ang recovery cost, ang maintenance plus ang muna. At the end of the day, kung magsugod man ang bakal kita mahal, sa paglakat sang panahon, mabarato na ni siya. Tungod nga wala na sang fuel cost. Madula ang fuel cost. Kung nang taon tabulada subong sa Bacolod, di ba, sa coverage area sang Seneco, Sir Boy, may ginatawag na sa nga net metering. May ari di nga mga dagko nga may mall gani di, may eskwelahan, may mga pamalay di nga naga-avail na net metering. Ano na siya? Ano ning net metering ni? Ining solar lang nga source of power sa balay binila. Ginausar ni nila. Gabutang na sila, ginabakal na sila solar panel. Ginausar nila kung gabi, amo na usaron nila ang kwan, ang solar panel, kung gabi. ang solar source of energy. Kung gabi, pag adlaw, kunti wala sila sa balay nila. Kung sige na produce ang kuryente ang solar, ihaboy na sa linya sang Seneco. Do ibaligya ina sa Seneco. So dason may net So mula siya ang sistema sang net metering. Okay. So posible na yung tanan kag hindi lang ni posible nagakalatabo na ni sa other countries. No? Kag subong gani ang enabler nga hindi lang ko pag-mentionar bata ni sa sang former senator senadora nga sa Hubin pa may kuan ni sa may company ni sa ng Solar Philippines. Na may mga bilateral contract na ni sa gani sa Meralco mo. Sang iyan ni nga solar kwan source of energy. Okay. So ang muni nga aton nga kwan nga nag-sponsor kita sang during our incumbency as members sang board, no? Nga nag-sponsor kita sa isa ka resolution kag collectively gin-aprobahan ni sang board nga it's high time we start to utilize the renewable energy kag i-commercialize ta, magsiling ta commercialize ta of course ang magsiling commercial development delivery ma-deliver na ang kwan no. May bilateral contract na sa in short no. Kada pare man sa KEPCO may kontrata man ang Seneco sa isa ka like abi elekta nang ta sa geothermal. No, sa geothermal may kwan naman sa ukol sa solar di nga may papatindog na di. No? Ukol sa waste to energy. Okay. Ang waste to energy, again, no, kinapanawagan man ta, no? Kung pwede, I don't know, no? Hindi ko kabalo. Kung basta nag-present ng kitaya sa ano, ni, we are not technical man, we are not lawyer. Nga kung pwede, tani lang, in charge wala sa mga basura. Ilang taon ta? Hindi pa mabudlay, subong i-google mo lang Makita mo lang technology mo, how to develop. Kag dason pwede mo na i-bid mo sa Seneco o kung with whatever, joint venture with Seneco, ang ginatawag lang nga embedded source of power nga renewable. It is also the program of Department of Energy under USEC Ranki. Nga nagalibot na sa subong sa bilog nga Pilipinas nga i-utilize ang renewable energy by way of embedded source. Nga buto silingon, ang Seneco pwede maka-joint venture kang makapatindog sang planta nga ang source is renewable energy. Correct, oo. So, pwede ni ang Seneco maka-joint venture sa solar company, no? Nga ma-produce kamo abis ang solar power, nga amo nang ibaligya man sa Seneco, the joint venture, no? By the way, Sir Boyo, kagdason it will be subjected to CSP gapon in fairness. Correct. Kasi masiling sila direct negotiation naman. Actually, the law says and the policy of the of DOA kinahanglan ma-CSP. No, competitive selection process. Amo ni. Let us say kung ma-implement na ang Seneco sang paggamit sang renewable energy. Bulan tabi 2022, basta ma-implement na nila bla. Basta ma-implement na nila kay ari ni sa inyo nga resolution mo, no? So, dapat siguro ang resolution ni hindi lang ni mere written na resolution lang, kundi kung siya sa implement, siya, di ba? So, kung mag-implement na siya, kung mag-selection process na kita, mag-bidding kita bisang renewable energy, pwede na siya nga
let's say ang abi butanta 20% sa aton nga power requirement alin sa renewable energy source, no? So example abi 20 megawatts lang abi aton requirement for this year sa renewable energy. Pwede na siya nga ang 5 megawatts sa solar, ang 5 megawatts sa geothermal, ang 5 megawatts sa waste energy. Pwede na siya muna. Sir Boy, salamat. Kaya Sir Boy, kag it is your wisdom, Sir Boy, no? Salamat. Namin na akong kapamati, subong ang Seneco, binagin ang third party back. Kay sila ni maubra sang term of reference mo. Ti kung mabatian na nila, kag kung pwede i-review nila di sa kwan, kung sino kabati da sa Seneco, ang imo suggestion namin gina. Nga halimbawa, between 10 megawatts lang, 10 megawatts. Okay. Butang tabi ang different source of power, lima bino, solar, geothermal. Butang tabi geothermal, dako-dakoon mo. Wind, waste to energy. Hydro. Bisan mag-hydro, bisan mag 2 megawatts nang kada isa. Okay. Nga muna, nga ma-source to, walin to sa mga gandang 2 megawatts. Ang solar, dibi nga may, I understand, sa may sa ongoing na nabla ang kwan mo. Ang Vista Alegre, Okay. may ara na da. Nga daw proposal na da, nga daw may patindong na da. So, kung amo na sa kanami, na sa Sir Boy, nga, i-utilize ang tanan nga available. Kag nami lain-lain na sa nga, ato siling mo Sir Boy kina sa power interruption o kung brownout. Ang natawag na sa nga reliability of power mo. Pero kung nagkalinlain ang source mo, lima ang sa 10 megawatts mo, lima ang source mo nga different source, halimbawa geothermal, kung ang imon ni nga solar hindi 24/7 ang supply kay sa adlaw lang siya ma-kwan kay tugod may sunlight, ma-augment ni siya, ma-replace ni siya, may replacement power ni siya coming from your Other sources. Oo, from your hydro or wind, no? So pwede mo na lang ma-plano sa technical kabalo ni mga engineers, no? So amo na kami iliwat ko, i-reiterate ko lang Sir Boy nga amo na bala kay amo nang lami nga suggestion nga incorporate na nila sa term of reference o kung sa plano nila o kung sa power supply procurement plan ibutang da nila nga atong suggestion mo Sir Boy nga amuning allocation for solar, amuning allocation for wind, amuni for hydro, amuni for geothermal. Okay. So it's 20 megawatts. Sa aton gani ang minimum lang ni ang 1 megawatts. That's why nagkuhan kita di. Andyan ka. Ang Sineco pila yang nga power requirement kada tuig? Sa pag-insindi ko, subong more or less, mga 100 megawatts na. 100 megawatts, okay. So 1% of that is 1 megawatt. So bisan rin lang tanay sa 1 megawatt? Oo. Ang For a start? Para start lang. And be the first, I don't know, kung may aral ng ibang electric companies nga nagagamit sa renewable energy, pero kung why pati, we should be the first to use renewable energy sa aton nga power supply. Kagdason, Sir Boy, although nga ginbutang tadi sa resolution naton within the coverage area of Seneco, it's up for the third party back. Masiling sila nga hindi pag-ilimit lang ang source ta sa Seneco. Coverage area. Okay. Kung ako lang niya butang to sa suggestion tani, gusto ko lang ipaabot man sa third party back. Nakabalo man ni sila. Nga ako niya ang suggestion lang nilato niya at a minimum. It's up for them kaya hindi lang ang ginaplastar ta. At the end of the day, the third party back amo ni sa ang may authority nga mag-ubra sang plano sa kung paano mag-bidding sang source of energy nga renewable. Okay. May pamangkot pagid ko. Ining renewable energy, if ever nga gamit kita sa renewable energy, nag-aagi pa din siya sa National Grid Corporation. Yes, sir. Gagi gini siya. Kay kung magsiling kita kay na under the Department Circular number 2017-0015, nagasiling di sa for the on-grid areas. Okay. Busilingon, ang mga off-grid di sa, inibla nga waay kaga ang source of power mo, waay kalig blagaptap sa NGCP nga linya. Amuto ka na siya na sining mo, Sir Boy, na may brownout, ang NGCP, amo ni siyang highway mo. Kita yung mga, ang Seneco niya daw mga, wanang niya dalan nga from the highway, no? So, amo na siya nga amo na siya nga ang siling mo, balik na sa pamangkot mo, yes. Aral na sa gyapon sa, masulod gina sa grid, kay may market operator na siya, hindi sa pwede
masulod sa grid kay gina-regulate na ang distribution of power mo. Okay. May ginatawag na siya nga system operator. Nga silingon bla daw siya sa traffic. No? System operator siya naga-traffic sa highway of the ginaagyan sang kuryente sa transmission line pakadto sa distribution utilities. Sige, okay. Dali lagi Bigoro kay Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:53. Mabalik kita mga ka-aksyon sa aton diri pa daw yung pagtalakay, no? Sa iba naton nga mga listeners na I know nga daw kung isa daw ka-technical sa ginambala naton, pero as much as possible we are trying to discuss sa sining nga bagay sa layman's term bala nga maintindihan sa aton nga mga ka-aksyon, no? Balikay lang kita with Mr. Roy Cordova sa aton pa nga pagtalakay sining issue angot sa paggamit sang Sineco, no? Sang renewable energy. Diri sa Kapehan sa Aksyon, pagkatapos lamang sa importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito.
Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Dira sa amigo ko kay Juan Bol Gallo sa Las Vegas, Nevada, kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning man sa imo. Kay Alan Louis Himutea, watching live from Linawon, Kawayan. Tamyaw niya lang pamilya Gidlayan sa City of Smiles, Odres Bacolod, of course, no? Sige, salamat gid, no? Ang iban later naman kag sa amigo ko dira sa Candone bala, ang municipal engineer dira sa Candone, si Engineer Ray Ruiz. Good morning man dira sa imo, engineer. Kamay pa makakita na kita liwat, ano? Good morning dira sa imo sa Banwa sa Candone. Sa tanan nga Candone may aga, mga taga Castillana, good morning dira sa inyo, no? So balik kita diri sa kay amigo Roy Cordova. Ang istorya naton diri mga ka-aksyon, ang ginaduso niya asalin pa sang siya ang member pa sa board of directors ng Sineco. Si amigo Roy din sa subungway na sa Sineco, no? Yes, sir. Pero daw isa ni sang iyang ginaduso nga ma-implement na ang paggamit sang Sineco sang renewable energy. Now, ang pinaka-rason diri nga ang ginaduso gid nga ang may ara kita ginatawag renewable portfolio standards nga parang ang aton halinan sang kuryente environment friendly para maproteksyonan aton environment, whether we like it or not. Ining ginagamit sa mga coal sa mga coal-fired power plant nga muna ang nagasupply sa aton sang power, may epekto gid sa aton nga environment, di ba? So ari kita we are towards the utilization sang renewable energy mainly because gusto naton nga proteksyonan ang aton nga environment. Okay? Ti kumusta ang aton mga environmentalist group daw isla nagabulig duso sini nga ang aton nga mga electric power companies like Sineco, Nuseco, and Nuneco for that matter maggamit na sang renewable energy. Wa isla ang mga environmentalist group base kung makabulig-bulig ta dusos na. Amo gani na Sir Boy, no, nagapasalamat gid ko sa Aksyon Boy nga tagaan mo tas ang chimpo to share about the policies sang gobyerno sang estado nga pag-utilize ang kuno kabay pa mapaabot ni sa ila. Kag ako nagsulat ko ni kay tungod wala kuya grupo kay nagwa na ko sa Sineco, wala ko grupo. No? Nagsulat ko ni kung butang ko ganing account number ko sa Sineco because I am the customer ko sa Sineco. Kag under the Magna Carta for Residential Consumer, as kita nga mga konsumidor, customer, we are entitled for a safe source of energy, for a safe electricity supply. Aran na sa Magna Carta for Residential Consumer. So amo ni siya ganiya ang in my capacity nga nagausar ka nagabayad sa kuryente sa Sineco. Nga kinahanglan entitled man ako sa generation mix nga ginausar ko ni nga suga ni nagahalin man parte ni 20% ni siya nagahalin sa renewable energy. Okay, right so, nato nagali na bilang ko member consumer owner. MCO kita mo, member consumer owner. Si kang namit to Sir Boy hambal mo nga paabot ni sa mga environmental group to be direct no sa mga social action centers naton kay they are advocates of environment conservation protection kag sa mga local government mga committee on energy no sa ISPIDA kung pwede man no nga buligan naton pangabay o kung iduso ini nga polisiya sang estado sang gobyerno ibiding na nila. Kag ang source ng power nila nga iban way tagambal nga 100% renewable. Kay kung 100% renewable, we cannot avail the 24/7 supply. Kay nga like ang solar, hindi na 24/7. So ang aton lang nga punto di simpo ninyo
ang fossil fuel nga ginausar nga source of power. Agud Okay. hindi kita matamaan. Numo mo lang ganing ang porsyento ang ina sa 20% eh. Out of the 100%, may 80 ka pa ya para sa fossil fuel ya. Oo. 20% lang gani kag kun let's say 20% kag kun himuon naton ini ang ginasiling naton nga pag-increase of 1% every year by until 2030, that's an additional of 10%. Mahimo na siya nga 30% di ba la? 30% lang out of the after 10 years pa gani. So 30% lang sa aton nga power requirement ang mahalin sa renewable energy. May 70% pahalin sa fossil fuel. Di ba la? Yes, sir, boy. Okay, sige. Amo ni ang kwan, ang mga pareho na may ara kita nga solar power dira sa somewhere sa San Carlos, di ba? May ara kita? Sa La Carlota may ara man da. Yes, sir. Oh, Di ba? May ara na da. Ang pamangkot kuno ay nagagamit ang mga kuno ay pa nagagamit ang mga electric companies sa renewable energy gina ano lang power da nga gina-produce sa solar da din na nabaligya na. Kaya actually, ako naka-benchmark na mo. Nakakadto kita sa inibla ang una-unang wind power sa sa Ilocos. Kag to be direct sa pamangkot mo, Sir Boy, ginabaligya ni nila sa sa market. Kay ang source of power tani nila daw dipo ni Samo. Dila lagi na tingob ang different source of power. Okay. Amo lang wholesale electricity spot market. No? Ti ang Isam. ilan nga sa La Carlota, sa Bayuma, sa mga central sa wind power, dito na ginabutang nila, ginatingob na sa isa ka dipo. Kag ang wisem na, amo na sa magbaligya. Okay. Amo na sa mag-distribute. Di ba sige bakal man ta sina? Kaya actually, hindi ta na makuan kaya ra na sa natingob. Hindi ta mabalaan nga may renewable energy da? Kung ano nato na renewable energy, hindi kaya ara sa sakwan mo, Ara sa- sa bilugan mo. oo. That's why may ginatawag nga fit-in tariff. Okay. Nga gin-develop. Nagasulod gid sa ginatawag na daw buliga. O kung dipo, nga ginbutang na datanan nga ginaproduce sa bilog nga grade. Sa bilog nga Pilipinas, da na ginbutang. Okay. Ang guwa na dagali nga actually sa pagbakal naton sang power kay isa man sa aton nga ginabaklan sang power isang visa mo no. May ara gali nga nagagamit kita sang renewable energy. Part of the power nga ginabakal naton halin sa renewable energy nga source, di ba? O galing imo yung ginaduso is dapat ara gid saya sa ginatawag naton nga power supply procurement plan. Yes, sir. Intra gid saya kag i-implement gid saya nga may ara gid sa certain percentage nga daw sigurado gid kataya nga may ara gid nga certain percentage na allocate para sa renewable energy. Yes, sir. Kag may bilateral contract sa. Oo, Anong oo. kinalain sa bilateral siling tato, Sir Boy? Ato yang ginabutang tuya sa grid ya nga ginaproduce waya direktaya sa aton. No? Oo. Pero kung ara na dahil sa liwat no sa kabilugan ang ginaproduce na nga renewable. Pero kung may bilateral liwat balik ta. Halimbawa, may bilateral kita sa geothermal. Source of power. Maing kinaya contract nga amo ni tapos ang bidding ma-permanay mala power sales contract agreement mabutang na da sang konpila ang backloan ay siling tabi 10 megawatts for 10 years sa amo ini nga presyo. So amo na ang sabod stable na sa sa obligado sila mag-supply sa aton sang Okay. renewable energy. Okay. So agud at Obligado sila nga mag-supply sa aton sa contracted price. contracted Ini price. sa wisem yung hindi piho ko pilang presyo Wala niya. na. Ilis niya adlaw-adlaw. Oras-oras gani ko ilis ng presyo. Kag ang gina-produce nato nila gina-viral na naton tanan. Oo. Okay. So Universal charge na sa ginatawag sa bill naton, hindi lang sa Sineco nga mga consumer, kundi sa bilog Oo. Bisan hindi pa ta magbakal to, bisan hindi pa ta maggamit, bayad ta gyapon. May ara kita gyapon nga ginabayad. Kay bati ko ang kinakwanta na kay ang polisiya ni sa ma-proceed na sa RPS kay ang fit-in tariff in fairness sa policy daw amat-amato ni nila kuan mo kay this is unfair. Kula kuya lang tawag niya gani from the start this is unfair mo. Miserable gabayad ka sa white Wala ta Way ginagamit. klaro nga Oo. way klaro nga balang la sila nga amo na Oo. ato na to sa kwan sa kabilugan. Kuway tabla piho pero kung may bilateral contract tayaya. Magsiling na nga 10 megawatts nga ginkontrata naton sa geothermal
ihugid iya nga dito, tiya kay gabayad ta to sang 10 megawatts to. Na ginabakal naton. Kag ti ma-support naton ang mga local producers ng power supply no? Yes, sir. Di ba la? Ining mga pero ni sang ari di mismo sa aton, di ba? Siling mo na kayo na. We are considered as the solar power capital of the Philippines, ang Negros Island. Di kon solar power solar power capital of the Philippines, pero ay man ta nagabakal sa solar power ti ano na karon niya kundi way ta gina support ang aton nga way ta kulang sa support dire ang aton nga mga producers sang renewable energy. Amo lang gani no Sir Boy no kay ginbutang tali gani mas nami pag ini kon mag-build gani from the franchise area. Halimbawa lang dira no balik kita sa Pilisa sa Vista Alegre. May plano na da. May understand do Koreano to. Nga daw may mga proposal da kung daw ongoing la o kung ano na siya. Lapit lang do time amigo. I don't know kung ongoing na siya. Ti amo na nga kung mag-intra na sila sa bidding kag kun dira ang amo to balik na to Sir Boy. Number 1, employment sang Bacolod City. Okay. Taxes sang Bacolod City. Dili na makuan. Daso halimbawa bi ma-develop ang waste to energy. Waste to energy da sa kwan sa Pilisa. Income sang LGU sa Bacolod City. Pangabuyan da sa ano na. Ang langaw ay nada. Di ba? Well, with due respect no pasensya sa gakaon. Correct no? Kadamo sang mga bentaha nga nakita nato no sa kon implement gid sa Sineco ining paggamit o pag-allocate certain portions sa aton power requirement sa renewable energy no siguro ko na tingin na so 20% ang Sineco siguro we can start somewhere o hindi masiling ang 20% kung hindi nyo pa kuha kay base na mahala no nanong mga consideration para da nanong mga consideration pa nga daw hindi pa kita mag-implement sini no. Pero sa nakita na ako, ari na ni. Ara na siya eh. Ara kasunod sa imo, siguro sa aton nga power supply procurement program. Ara na siya eh. Ang question lang is saan i-implement. Saan i-implement ining pagbakal naton, pagkontrata sang renewable energy para sa Sineco. Sir Boy, regarding labla sa pag-implement, that's why ano ning purpose ko nagsulat ko. Hindi lang ni nga siling ko gusto ko lang ipabalo sa third party back. Hindi lang ni nga siling nagsulat ko. Kung lang tawon ninyo ay kuya gani nag-intra sa kontrobersiya ninyo sa Sineco, party sang si Espina sa ginambal mo Sir Boy. Kay I don't want to nga masour briefing ko kay I'm the former member of the board mo. Kung iniya nga I have the right pursuant sa Magna Carta for Residential Consumer that I'm entitled for a safe supply of energy, iniduso ko niya, kag kung ano nga mga polisiya, i-remindon talang ang third party back o kung ang management, kung sino man na tuunan, nga pag-undertake sini nga proseso, nga to avail and to utilize the renewable energy for Sineco. So, amo lang niya nga ako nga please, no, consider. Kay needless to say, you know, I don't know kung sinuli ang hindi conforming gulpi lang ang siling naton nga gulpi lang ga ulan, gulpi lang ga init lawig, no? Hindi na elementary pa kita na. Ang gina-recite nato na ang tree na lang poem, no? Ang tree, ang ginakuha naton, this is not only lip service, no? Palihog lang ako niya, hindi ko niya magsiling lip service. Please, we will walk that talk. Okay. Base bala kon mamangkot kita sa Sineco bala. Base maka-interview kita sa Sineco kag sabton ta bala nga masiling ka bala bibutan ta isa ka board director ta mangkuton mo nga ano na siya ang mandate nga dapat ma-utilize ang mga power companies Sineco specifically for that matter sang renewable energy. Ti kon sabton kuabi niya yang ti ara na. Ang botya gross lingon ara na sa PSPP sa Power Supply Procurement Plan. Ti pwede na ko kasabat sa ti ara gani ti na implement nyo hindi. Tapos ang pamangkot is implement nyo hindi inang PSPP. Ti ara na tuon mo. Ang namin mo ya
siguro kung mag-istorya ko sa mga board of directors dira, ang namin nyo, yung ara na sa PSPP. Ang ako niya pamangkot, i-implement nyo, hindi. Saan-o kag saan-o nyo i-implement. Wala na guro ka basic ka pamangkot na miguro, no? That's why ganun imputangan ko liya timeline. Not necessarily nga mandatory, no? Kapangabay lang tayo consider nga by 2022, kailan tawabla, no? Kung i-observe naton to, unang taon naton sa news, nagsugod sila gani isang procurement nila sang CSP sa ining sa KEPCO ni ining sa call ni daw January or kwan. Kay ang proseso mo lang ni obra ka term of reference dason invitation to bid ka mo tawag na ITB dason ma-process ka mo. Though I understand ka ni by April to may kwan na ang third party back may recommendation na. Oh. Ti April butang sugod January 4 months magsugod abi sample abi ko nakaobra na sila third kwan August, September, October, November, December. 5 months. Maka-bidding na ta. Oo. Kag kung i-open mo hindi lang i-limit ni mo, kaysa ibang nga lugar, may mga source of energy man mo. Oo. Renewable energy. Renewable man mo. Sa diri sa Visayas grid. No? Pag dire mismo sa aton, kadamo hindi ba lang, medyo thermal ta dire. Ang EDC, hindi ba lang EDC, that's why nag-bid maganing EDC, kay medyo thermal sila nga power supply mo. Hindi ba lang? Ang solar source of energy, damo tadi sa Negros. Ang hydro, may ari man ta diri, di ba? Ang hydro. Ang biomass. Biomass na, San Carlos, may ara man ta sa biomass. Ang mga kwan bla, mga sentral. Mga sentral. Mga bagas na nila, kay ginakwan na, ginagatong na. Sugar capital of the Philippines kita, lapad damo tadi central, damo tadi bagaso ya, nga pwede magamit para sa renewable energy. TR sa Pilisa, liwat to. Reteritan sa Pilisa. Sa basurahan? Basurahan? No. Ti gareklamo ganitong taga Murcia ho kay daw lambot na to silang baho kuno kagang sang basura dira sa Pilisa ti pwede why siya nakapaminsar sina ya nga ikuan ni bala imuon ni another source of power. No ang ining tawag naton nga waste to energy, di ba? Ti why na nila mapinsaran sang nagakwanda yan, panghakot basura da. Kaya actually depende man no kay sa ako nga ni hindi naman mabudlay sila mo si Mr. Google ara Oo. Ma-type ka lang na waste to energy technology ara datanan makita mo. Pero kung ang Sineco mag-implement gid sang ilang utilization sang renewable energy, ti ini guro may mag-interest na guro nga mag-invest sa waste to energy nga, di ba? May mag-interest na kay subong ni guro kay tungod nga wala pa nang gagamit nga base blabudlan ta magligyas ni kung mag-produce kita. Pero kung ara na ang Sineco for that matter kung may ara na nga implement na nila ang utilization sa renewable energy, then ma-encourage nato ni ang would-be investors sa ini nga source abing waste to energy, ma-encourage nato sila. So they will now try to look at the possibility ngayon sa Pilisa ni nga dam site naton kasi kung basura tam baligya ta pa. May pera sa basura kuno Amo magina survey mo ang intention sang Renewable Act of 2008 atong siling mo. Kay interest bala sa mga kapitalista investor ni. Hindi man sila mag-invest para bala mag-produce ka manok, hindi man ka mag-one poultry kung way ka baligyan. Yeah, correct. Pero kung lang Sineco mag-start nga kinahanglan namo ni ang 10 megawatts nga source of power renewable, kunti ma-develop siya. Bisan hindi man ako way makugambal sa 2022 no. At ang minimum ni siya. Base mayara lang nga ready for the alimbawa din geothermal. Pwede na ka-deliver ya sa 2022 geothermal. No? Kag ang iban pa bi. Ti kung 2023 basta for a start. Kaya ti start man 2030 mo. Ti by 2030 abi 10 years from now ang Pilisa mo ukon ang mga bagas mo ginausar mo na. Ang imong ang geothermal to ang sa bago di ka sa hydro di sa Don Salvador mo na-develop mo na hydro. Ti daw ka nami man. Ti magsiling kita mo ning matutuod, we walk the talk for the future of our next generation. Daso na mo ni siya magiging gro isa ka kuno ang isa pagid nako nga nakita nga mangin fair ang bidding process naton, ang competition abe kay ti ang mabid siniya puro lang yung mga renewable energy mo.
unlike subong niya nga magbid ang EDC nga renewable energy ang ila, ti kung tanaw naton mas mahal gid man guro sila ya kay at the start ya siling naton mahal-mahal gid man ang renewable energy mo, di ba? So, wag kay daog sa fossil fuel to nga mas nubo siguro ang ila to yung recovery cost pa ya. Di ba? So, no, hindi fair ang competition kung when we talk about bidding, di ba? Gusto gina Sir Boy no kay mismo ang DOE nagambal. Ang proseso ang proseso ni nga natabo na sa Seneco, that is for technology neutrality. But silingon regardless of technology. Oo. Kuan ka muda, bid ka Bid mula. ka muda. Pero siling naman sang DOE, diyan ka, ariyo may policy kami sang 2017. Seneco, Distribution Utilities, Electric Cooperative, kinanan, hindi lang kamo magbid sa neutrality, open technology, kay perdi na dayang renewable. Oo. Kinanan lara, Lain wala na na, niya. mangita kamo mabidding kamo da. Nga at minimum of 1%, o kung 1 megawatt, nga ang source ya renewable, hindi pwede da ka-intra ang kwan, ang fossils. Fossil, oo. Kay kung fossils na daya, Way padaog. way padaog na. Okay, ti presyo ba siyan tada mo? Okay. Sige, anyway, amo ni sa Migoroy, we hope nga ang Sineco mamati na kag ma-implement na sining utilization sang renewable energy. And also, we are hoping ang aton mga environmentalist group, so-called environmentalist group, mga grupo nga nagaduso sa proteksyon ka preservation sa aton environment, magbulig na sa pagduso sining paggamit sang renewable energy sa aton nga mga electric power companies, no? Make your move para we are towards sang paggamit sa renewable energy kag hopefully ako niya I'm hoping in the future mas dako na mga porsyento sa aton nga power supply requirement sa aton mga electric companies ang mga gamit na sang renewable energy. Okay? Sir Boy, no, actually ginaduso kani, this is hindi lang ni advocacy. Hindi lang ni advocacy ya. This is about this is about the law and the implementation. Oh, correct. Polisiya. Hindi lang ni advokasya kay masiling man wasil Seneco, advokasya lang na ya. Pero This is provided by law. This is mandatory. okay. So this is beyond. This is hindi lang ni kuan no. Advokasya gid ya. Kay ang primary ni advokasya, this is within the legal framework. Nga sang power industry. This is gindabase nato nini sa Akta Republika kasuguan nga dapat tumano nato ni so that we would not be in violation sa aton sini nga kasuguan. Okay? Sige, iguro alang-alang ako sa akong panahon. Salamat gid for your time. Tanawon ta na ano ang mga reaction sa Sineco in the coming days, no? Kung bala i-implement nila ni. At least ako doon na matamat ko yung sindihan ng mga bisan paano sa mga ilustoryata sa mga kung matamat ko kayong sindihan bala kung ano gid ang pagpalakat operation sa aton nga electric power company, no? O sige, Igoroy, salamat gid for your time. Sa liwat, madamo gid nga salamat Aksyon Boy, madamo gid nga salamat sa programa mo. Madamo nga salamat sa Aksyon Bacolod, no? Sa tanan nga mga konsumidores sa Seneco, kag sa tanan nga mga pumuluyo, God bless. Sige, thank you very much, no, Mr. Roy Cordova. Good morning na kay Rochelle Fulencio Susana sa Malingin, sa Barangay Malingin, sa pamilya ko sa Barangay Malingin, Bago City. Kag sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook, salamat for your continued support. Kita iya sa masunod nga Domingo. Happy birthday liwat sa kay Michael June Season, nagasilbar siya kadlawan karon nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon, ang inyong alagad Aksyon Boy Duran sa Bacolod, Aksyon Radio. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!